saa cia Vilingi wa Mauvoo. Uiwatoni wakwa kana watinda nesa na kiwio cha kukiende onesa kuvika vau twe wa kana matukuni 10 mwai wa 10 mwaka wa 2024 na ne muthenya ulawetha wi muthenya wa mazingira day muthenya wa kwa ile mawithululuko gisiwa wa ile mawithululuko kwanzia yivanundu muno kwa ile mawithululuko aingi mosa ne kubanda miti na indi ni evinda kutena mbua kwa miti kubanda maybe pay na challenge kana be na kaumo kanenange gisiwa sobya mawithululuko hata kwa koresia o twasi soko kuno kusobya mawithululuko kuno okandabya wasobya mawithululuko ata muthenya uyu wa umundi na indi nyenetwa ERASTUS kithuku NZOMO na kiolo kwa la Mauvoo akwanzia ya meko ni Sharon Ndinda ni Vilingi wa Mauvoo mwendoni wa saa 3:30 na ani amwe atoa Mauvoo alatumanengete uitu alatukumbanesie ni vamwe na Uiti Machakos level 5 kotambaika awau amwe maiwetwa kutiwa ni thayo nondu wa mukomo wa thukumi. (2027) ngetia na ngosa kivila kicha ugavana Kitui ni ndeto siake Penina Malonza. Muteti wa UDA mwendo kukulia kamba maeke uvua motuse na yumbe alama na kunie kule ya kumwenu Chagashagwa. Na athaithi kuma kithioko mazako kutoa izi ambo ya lelu ni wathika Garissa kumina mbanga si ya lelu. Vilingi wa Mauvoo. Mawoni maku yulu wa Mauvoo langwethe wandi usomea hungwana tuka 45 no katuma kwa ile 3:9 na ambayo tumani mukuve vatende vi ile 3:9 na uyambia na ndeto Mutongo TV na ndeno wa mitandao itu yonde ya mekumo kanile mawoni maku ni ngoma soma tuambie utalo munene wa awau alame sibitali ni wa Machakos level 5 ni maende na kunyama muno kwena via wa angi kutiwa ni thayo ko ainge mailasimika kukua awaumo matamini tokwata uiti kuma sibitali ni kumana na mukomo wa athukumi muvyane wa uiti kaunti ya Masako alama na ambese mukomo wa kele wa chumaki kuyana na awau na enende alama anena na kisese kicha Mutongo TV ni kana awau mevute wa matana voa na amwe makaende ya kusie wanundu wa ndevi ya sibitali Daniel Mwangalani wako tuambise na ripoti eno ya cheva kuma Machakos level 5. Ni wa maundu mabwava sibitali wa Machakos level 5 au maende na unyama muno nundu wa ukosa uiti ku angi mailiwa kane maende na utiwa ni thayu kumana na mauna mawala meukwata sibitali ni wa Masako level 5. Kiyo kinge bang level 5 kwiki kinge ukawita Matibabu kama kita usunga tamabusi bainda kitale baimo matekea bainda awa mundu kunengwa so you tiomba kagelo mundu ye mwine wako mundu baimo ndo kumuteli baimo ndo kuntekea ya bwa uwe te watume te munye bae te mutwae bana itete ino kwati na baipando toto na unyambesa na mathina zuo ndeno kila mwaka tekakona uyo na kula eti ukona sio kula te kuna yake Ju awau melasimika kuvutiwa na mate avou angio maende na onewa leu na mivila undula yu nthi alama na nete awau va maende na ulia nilwa nthi angi ona mate na ilovia sia kuviva mbilu ila mataitwe nikienda awau asuma tone kulechwa undula yu maende na usiwa sivitali ni uyu mate ukwata uitikana ndawa ni ukite kuona muwau wakwa ba wodini Machakos level 5 na osenyo ndivikange itine nina komana na kiyo na komana na mbumbinge sia mwene ndi andumo amwa maumie thayo indi niobu niona atwana tuisukumwa twana tutano ni twathi niobu wodini banasari kwa siana Mambia ni kwa Mauvoo ama imbia ni kwa Mauvoo suya ya muvila iya muvila Mauvoo su mukewa muti yue aile uwe
ni wani ni mukue ni mutwaeva aya epa mayo shungulikana nake aba lukoyo nivo ne twana au miangi me mango atisia twa mutungi abukita ndani yo abua uwe te watume te munye bai te mutwaeva na itete ino kwati na baipando totona unyambesa yu meenda gavana wa kaunti ya Masaku ethiwe na wigano wa mituki na matakitali na thukumiangi ala makomewia nikienda kusiwa kwacio kwa mathayu na kuthama kwa ula meuvika sibitali ni uyu ala me wardini sibitali ni u kwa mituki ila itomekana enda jue ona ciana ici kekuka maternity teyo ni thini jeva muno kwanza vya excess we saidi ona itwaci ni twikuigua thina nundu mekuigua ni mati mocie ino ona mama maternity pio mebukuzwa onde na saidi atingobethi na nundu mwana uzi for example yu akatethe kiangalini na yo na mwana ungi petho thina nyeni na singa na nikulia governor nutonya kuka na uita utangi andu maku methela ikula katungwa ingiwe ndiye sikana nitukutunga nundu uka utate kwitana mbu ila iba sibitali ndio mukule ya wake woneta mukuni kula na mathina yu ngwenda inuka ni nguthina nundu na nge yuke thane ngutavigana no kio ndita bikonda kame na ndinezo dumana ne wane inuka yune inuka muzinga itwe no gwiko lakini ne puto wande mo bounike neno kale mo bou musine thiko itwa no na numia musino ka gogo itwa uka ivindani la kwi muthani wayo serikali ya kaunti ya Masaku emini otanga sakana ndima iva matakitali ala meutwaisya mukomo wonani wa kana ni vatoneka mukomo ukaendea kwa ivinda ya saa na ukuendea nona maya muno masivitali ni onthe ma kaunti ya Masaku nangi kutiwa ni thayu. Daniel Mwonkela, Mutungu TV, kuva sivitali wa Machakos level 5 kauntini ya Masaku. Newe kwati witoka na kiyo cha awau asuni kikwewe katwe songa na mbene kana ulaona minister wandisya ilembete ya Afrika yumiloni wa sua na isio ilano mopeni na malonza ne watanga sakana akethe wa yokiti ya kivila cha ugavana kauntini ya Kitui ungwa chama cha UDA unyuvanini munene wa mwaka wa 2021 malonza ne wawetaka na uthukomi wake serikali nene na ila ya Kitui munini wa gavana kuma mwaka ni wa 2013 nginya 2011 ni ukosi wa kweana kana nutonya kutoa isya uthukomi wa kaunti nambe aiweta ndesyo kakukiti ya kivila cha ndongo ya kaingi na niwe yumbaniti kusembanya na onde alame kwenda kivila cha ugavana Kitui malonza ingi ni wasya ona ivinda iweza wa serikali nukuendea na kuthukuma NND aimakulia makwatemba u serikali ya President William Ruto Onesmus Chalo ilivota witukuma Kitui Kapindane kamwe matongo Kitui mananite wendwa kukita kivila cho governor kaunti ya Kitui nyuvanini munene ula ukite matuko na manasongana kivalua na okena maingeveya bala atati maende na kuyongela mbinu wa masemba asu kine tina olona minister ngwata ni osendese umelone wa suni sila no mwandu peni na malonza kutangasa kukita kivila cho governor Kitui ungua chama cha UDA unyuvanini ula ukite malonza ni wawetaka na udhukomu wake tamunini wa governor Kitui vamwana ta minister ni ukusu wa kuyana wa kuosu ofisi wa governor na kusonja Kitui nambe chambi ya tuni niwa bilikuliwa simuniwa dokiti kivila cha governor na mungu gada bagi mchamba mingi omre munsuka wita William Ruto niti kivila cha women wewe na mwaka nyukunda ambayo saa nyuki ya minister aina ngisa wakakole ukakumweja sao wamba nirewa hayo wanadamu nani kama hiki mbu na hiki tunga change mewa ngiwa ndizini mbaigwa itatunga change hiyo ni muhimu amen ona hizo titunga Alonza nwaweta kwile anayo minister ndambako siyokia kukita kivila cha ndongo ya kaingi kauntini ya Kitui ketho ipambana na alama ketho makwendo visi wa governor kauntini ya Kitui mwaka wa 2027 kila mwena numa Kitui ni kuwasaidia na kile kuzobika mungu ema na peni wa malonza imuteria bada amuteria ine nese ndetu kinete netu edwene ando maitalwa penina no atalo kwa kiana yazio
kingonzo yotedia pakitwi mama nyenja mwiluti na mongo ni mumbisi onani deputy governor wenyu na kumana yenyu mesa na support mutumia malombe mesa na toa mtu kuma tawa imweka na imwesa ona kwitha thukumi wake na serikali yao yunambia kuungama ni wendea na kukunea maleve serikali isu na kukule mbaya mukambe kwa tembau serikali ya Kenya kwanza. Ona wiyovo penina wetakika mindani kala wavingwa wananyomwe wa wei wangu kukwesela tusuivala ikundisia amweito kitui sia kwata tusuingili 5 kuma kwake tanziemwe ya kumeke avinya kwesela wei ni wangu kum. Tuyulua project ye mwene ni mwesene no kieku onadika cabinet secretary na ona walandia weta balasani ama kikuso ni mesi nina meyenga mete ngoku wei wangu na tunaseka na ikundisitu o ila sako situ tunanenge matangi vile tumo yetu sui kila kikundi kenoke na ya na imwe ya tusui uti moradi musio Tilivota Vilingi Mauvoo Mutongoi TV Netonesmas Chalo Tukiwanza ni cha uteti enende kuma ukamba ni makulu amaike kumuvua muyumbe wa kibwezi cha udhuloni wasiwa mwengi mutuse vamuna ayumbe alama na kuniekula ya kwitikila kumuvetanga kuma ofisini munini wa President Rigathi Gachagua ni kwithi wa ayumbe amaneka uthukumi ulawo kimiao na kikatiba uthuthio une kuma kula kwi muteti wa UDA Masaku Anastasia Mwendo ulaukueta uthukumi wa ayumbe ni wiyungamie vala wakulia ingi ayumbe kuma ukamba maike kukita serikali ya Kenya kwanza na maikwatiania na President William Ruto no kana kuikithia ukamba otamalembeta ala angi winatilwa itina ki maendeleo. Benjamin Mwaka nukulivoti kuma Nairobi. Ulakulani nene bitu unokitea kivila cho yumbe chayata na chama cha UDA. Mutete muneno wa serikali ya Kenya kwanza Mwandu Anastasia Mwendo no wakulia akamba maike ulumia. Uyumbe wa kibwezi cho udhuloni wasiwa wakili mwengi mutuse kwa kutongo ese mutatala kumvetanga munino wa President Rigathi Gachagua kuma wisine no anumilelia mutuse vamwena ayumbe maneli na miongonana na eli alama na ukwati mbau mutatala o ki katiba matwaisi akiyo ya kiuthukumi na enendi mayailo mamena twali to mablame ni kwitha ni mavoti ye either yes no akanabe alama abstain ye twali te kwasekana mekuna wiawo ulani wo mailete kwitha megeta makunie kulingana na katiba no nene wie andume kwasia mheshimiwa Mwengi Mutuse nunekie naye ku move motion yesu lakini exercise mandate yake ila wailete kwitha yika katika bunge ila ni musakue ni enendi ma kibwezi Kibwezi West. Mwandu Anastasia Mwendo ni wathuthia muika na muno jenzi ulawo yusukumeche wathimwe wa kufa dereva kufa makanga yani kumwendo cha president na munino wake kwa vamwe vala weta ni musukumo ulovanie kuvalanya umwanthi wenda jenzi meyandikithia kwa wingi tako ni makula na mayeyumilia kukitia ivela hii kula nene siukite no kana kweta mwaluku make utongoi alamenda dereva na makanga makwa abiria ne mokosa mundu okumabicha bala maendete twikethe tu ignorant twasia oyu William Ruto na keneathi ni twailete kumana ula wailete kosa kibila chuchu ni speaker wa bunge na ilete kwitha for 60 days na ende tu conduct elections na idio nde enendi ni twisikana IBC ndivo hii election tuna kwikota kundi mukulia twikethe tu ignorant na ende agencies maitu tweke kwasia so and so must go so and so must go na kuwe ndwe pauka na ndwe sa kweyumia wakati umu elections ila siukite ni mukulia elections ila siukite mwose ibande nikana oneni mu participate katika election ono uyovo no wakulia hatongoi na muno ayumbe kumelembetane ukamba na alama tangasite kwikalanga likoni olei metikile kuthukumana kwa vakuvina President William Ruto no kana kwikithia ota ilembeta Nyanza ukamba no atetheka kimaendeleo vala ingi wa mukulia President William Ruto anenge ndai ya tongoi alama ongamie nake kulani mbitu kumelembetane ukamba na imanenga ivila nene siaki utongoi
sianene na wiola matethisia kampeni ne siake atongo yalasa kwe oyu masakwitwe ngalikoni yokamba na maapointitwe ni munene nimo mailite kwitha mayikala nthi pandu bamwe makasya twendaikiwa kindu fulani na hindi maithocha musumbi ni kana nake oke ulonje atwete nake sindu ukamba ni twina appointments twina appointments sikitwe although no twasikana sinamba kwi andu ingi tuonete methitwe na munene kwa mfano no niwete mheshimiwa Munyaka. It is very wrong kwitha mheshimiwa Munyaka ndanenge to position lo nanengwe the other day na ale atu mutungi amubea mbe nundu omelea nundu izuti position yanite wiola mheshimiwa Munyaka unathukumie masaku na ki ni kindu chali topic ya the national government kana ndwala twisinimo meka katika ila table ile make a decision ya appointments nundu onaitu akamba tuikwenda obuthwa kwiana na ke serikali ya President William Ruto mbe wa miaka ile 10 aliko tongo-ine ni thukumite muno atio Mauvoo ma uthukumio mayithitwo maimuvikia mwene nthi undu vailite aiweta mivango mingi ya serikali ithitwo yikwa makumano na ene nthi kulia kuelewa vaita wayo undu vailite kila ndona kuweta ni kana serikali ni thukumite kila kivo ni kana information kubikia mwene nthi akatabwa kinani kiendeye bana kinani kikwikika bana kiu nicho andu maitu ene nthi meulak na nituonie kana pena body na formewe ya kumake sure mwene nthi ni waete wa the correct information na kila kiendeye ba wakati wiva na nicho ukitumite kindu kiki ungama kitaendea nundu twalaki information then andu ni mambisi yao potea kuni kulia mwene nthi ethe na tuamini serikali no hivyo nundu no hivyo paka 2027 then from there no tuamweyu kusakwana kulingana nundu tuone serikali yathukuma kuma vamusino ilovi ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nito Benjamin na Mwaka. Tuisonga na mbe kumanwa na kuongeleka kwamba ngasi ya lelo ni wa kumatala kuthiondonyo sabuku matungulo kauntini ya Masaku atome ima lelo usuni meenda serikali kuisela kwe muvea wa lelo na atongo ya sakue ilinde maima alame lelo ni kwa mitoki ni kwitha maende na kuwete mbanga na meisyo uni itina wa iloli imwe ya mavia kupaloka kisioni cha kwa mesansi kavindane kala ikwathuke ya maima asunde leva wa iloli yu na mutelese wake ni masembi huku kwa tawiti sipitali ni umwe soko ni watala ame na maumisi manene boni mutesi anokutwelese ile nalama ende na kwa tawiti sipitali ni wakangundo makwata mbanga matanjwa mwazu kuma musini watala leluni ule umire tala kuesela kisukioni kuthia ulundonyo sabuku ya matungulu kaundini ya Masaku Yohana Mabeke wa Mutua ni mkaji wa bakwa mesanzi ngali accident yele waboye eloli ni umeta ngali kwa de kazi kuita mapia na ya tia lelo ya ndao likangali ingi ya misandu kone na ndeleba akata loli kwa metoke lawa akata loli ngali ingi asisiye ya be motawasi wakakata ingine loli ya kati ya lama ya baloka maumea ndwele mekwetwa ndo atatumbe ndeleba niwo waumea muno na makanga wakenda na makanga yake ati no okuoko no kuno kwelewa ndeleba niwe waumea muno awethe awasya pa muno ndo takitwa munyonga le nite mukwanele nde atona kwelinya ba musisia methela sia kusemba ngaino sewerana sumana no muvingi sana walelo yokwitho na maliko maingi watande level ya loli yokwetwa utata kwa thuke maimala melelo ni uyu maima pebinda baba na kwito mwana ke wa boda naitwa amini okulia mheshimiwa MP witu amino tulinde ya mayimaza ebagwite andu atatu baba mwana yakwia baya itina nongea kwia baba yungali ino yabaloka baba nundu wa mayima yathukite mayimaza ibindete angali kwa atala otauni makulia silikanene kwa islamu vyani wa malelo na tongo yonthe iso nisiandwane gusukumia kwikithia kana lelo yoni wasevua kwithoina maima maingi na wendea na utwika na utonya kuendea na uthuka ithwa mbwani kwithia otemuthiniki atongo imaba kitu area MCA na MP mabike na lilia mayimaza undu mautwikanisia undu maumina na utusobisia maima undu ithieta wana bodaboda mabapatala itu amini okulia serikali na shimeo wazima itu mino tulindela mayimaza lakini ile bayo tejo tuona kumatala nyeni tobo ni mutisia
Saa inya itili ndatika ikumi ndukadhivasa nangusiokelea na mauvombe yange naende mautumani ngwela ndi masoma tuimina Vilingi kwa ukethawe na woni yulwa mauvola na kusomea kufikia vaunala ange ngunengelelia ende na kutuma ili itatu ukenda imwe 5 na ambayo tumani mukuveva tende vi ambia na ndeto Motongo TV na mitandao ni yitu ya mekumu kanilia kwa iyo batukani. Kithimi cha siasa kijisa kuungama katikati nonginya cheke ngaliko emwe kwikutetea chama na kuokea makanga liko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwikuna kithui na ngathio nisio nthei. Umuthi nona president ula wibo wetu wa William Ruto we mwena itangazia kana ndi mukuka kuungamana Kalonzo nyumbani usiungi okay. Si mimi nitashindana na Kalonzo. Huyu Kalonzo kweli mkiona na usumbio wibo yake kumi. Mabetio saa sionthe metha mamwingo yongi kumba wakete me na kulea valea wa mundu akanyenya muthanga. Nothing will come out of those talks is a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Tila isi kumanya uloku weta uwo na uloku weta obungu nundu sionthe utabawa usiaitwe metho pate kuvenia. Giweno ya kutida tuweleti tuwaitie kopas ya indhei tigo. Nenda urabia kana tuweka atuwa tusumbikawa kuma wake imani na kuma mwandani miaka yonde tene na tene ginaela Yesu koka. Mundu kunene Kalonzo atuke president esi neza pi ukamba niyo nopope mundu ngitambaki utamukunea kula abalokana kula yake ilaisa ingi kikuchabika itano kaguma motiwe thidi ukwade yo ndeka tenda lukaika itenda lukita mikekezo kimandeka kwa na kini chongona chukwika katika Kenya kwanza wai muthenya no Kalonzo waungamana ndeto yake akasia umundi niendete thebeni na akaungamana chua nena ekiangia ya Rivers. Atupangwiki safari hii kusisi oteo banini ni wakuwa niwa ukwasi na waliku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Uisua njukuzi ya mundu utakwene nonginya wikale uwitie muwi ndukese kuoneka ata ukwetie kuia siasane kila mundu akula siati ni ya kipo. Pai maitha makilevi uteti. Nayo ni kendoye ikumbi yichao komana nake ERASTUS kithuku wa NZOMO kilungu ni cha ikumbi ya siasa kila wachumwa kwambi ya saa 3 cio tuku va Motongo TV na Motongo FM ngwatanio ya mukamba. Maisha ni matonya kuvyuvia indi wi mundu wina akili nonginya withe wisi kwamba masinga. Nini sio dhambia mumba ngathambia ona ikoni ngathambia ona wenda ciana ithambie no nito muthambia ona nguku ona ng'ombe ona masivia kila kindu chonthe ona kuo wendegwa no thambia vaikindu kithonokete kutata na windi wa kwiyailia maishani. Kama kasilia kamwe usoni gwa mwambio la museo nutaona tabateke esilia yeye mwalene mwakama katika masilia 10 maunduni maku onthe ekithia nusongete nambe nundu vamwe vatua wanevia tausi wana hivi bandu batekindwe mama uswenda ndesa bajewina kapointi kama nake kamundia kaela no kamunde kale kaombenya mundu saingi mundu novita cia matambia maishani na aivaluka indi kusindwa kwa uo ni kuendeya kwikala vala wavalukila ni kuyati kithethesyo kimuka na vayutuku utachesa Otiwo timbo Kowe ni nyoni ni komye kowe asi magwa ni dio mabiara ake mama wewe twa akanite Kase tumwisinesa ni musoli na nika mundu kamitulio na kwichocha. Kase abikie bauata tuyawa mbuinzao ya yeneke. Kase ni woneke abilani ambia na babindwa.
tutambanie na kase itambia kwetambia kila wachumwa kwambe ya saili na nusu siawiyo pa Mutongo TV ngwataneo ya Mukamba. Ni twasiokethia niende na kuumanyithia na ndaende na kuumanyithia vena utumani umwe kumana nelange watu ambie nayo ya uiti masaku wa vinya kiandani uwe miwe niwe ya enuke keka ni mundu wake wetiwe eka ata aende usuni mwene ndi umwe wena wo yuluwa helali voti tuambie nayo tusonge na mbe nguthu ya athaithi kuma makanisa ni kivathukanio kisioni cha Kitioko Masinga kauntini ya Masaku ni matwaisya mboya kisioni cha Musingi lelo ni munene wa kumathika kuthi Garissa kielelo ni cha kuthesya lelo kumana na mbanga enende o ingine maumya witano kwi muvea wa kusuvya malelo manene wa Kenya kumeki ya tumondo kana bams kisioni ki ni kana kuolanga mbanga Bene Mosau ni wavika uthaithini usu na tumbanisya ilivot ni mboya na uthaithi wi mwanya na ula watwaiwe ni enenthi na ala ni aiki ma makanisa kivathukanio kuma kisioni ki mboya ila siatwaiwe lelo ni munene wa kumathika kuthi Garissa kisioni cha Musingi kuthi Kithioko kauntini ya Masaku kila twina cho muthenani wa umuthi tukomanite tathuko mibanga in a denominational prayer itina wa twabikia kukunikela na kuona lelo witu kuma ila weki welami ona mbeni pedhitwe na mbanga bingisi ya lelo kuma 1985 ila lelo no waseubiwe ni bethitwe na kwasya mathayo maingi ma andu ma community no kaiye thitwe pamwe na itu wa ndu wa munenanio na ni watu nenga kwambililia Musingi na tuoka tupoya tunundu wakola kwimpulaka ngai wanu wende na kututethia twamba na mbeothi waku ngai na twamba na otondu twawetie ngai na nundu twaiya muthenya ono ngai na twawia kondu wa kuboya lelo uno na kuuthesya isietwani tha Yesu Kristo yova ngai twina nguthu ile nthio mwe yumite kuya Musingi yukite na balabala ekiboya ngai undu wa uthesyo wa balabala ono ngai chumani kichina ona nibethiwe na accident ngai wetu etone na mutumia omoyo na nukomete hospitali kuya Ilobi yova ni twaboya thakame ya Kristo Yesu ila ina vina na utonyi munene wa kwananga sindu sionthe sia mumaitha satani nikio gitumi tukie balabalani mwei twinengane yova ngai waitu etone tikaboye ngai waitu uthesyo enenthia yameweta kielelo cha mboya ithini kuthesya lelo uyu na kuvetangana na mbanga ila sithitwe ikusiwa va niketha mwei ngai waitu katwithukisye ngai endwa maitu maite mathayo manene asei makati wani endwa mo maitu makati wani endwa mo ngai asei makati wani siana yova ngai waitu asei kama kati wani endwa mo mwei na atumia makati wani endwa mo mwei ngai waitu ngai yova ni twaboya isietwa ni ya Yesu Kristo isietwa ila yebina mwei isietwa ila ina utoni ngai na niketha mwei ngai wetu wetone nitwana ngai yova ngai sindu sionthe sia mumaitha satani sia kwituma ngai wako wetone kana sia utuma mwei ngai ona andu angini mathaitha yova sindu sia mibwanano na ni masieta elelo ni ngai nitwale sietwa ni ya Yesu Kristo oingi ni maumia witano kula kumuvea wa kusuvia malelo wa Kenha kwikithia ni wekia tumondo kisioni ki ni kana kuolanga mbanga. Pamoja na hayo tunaomba wale watu ambao wanahusika na barabara hii ya Kena katika eneo la Mwatungo ile shule ya msingi Mwatungo pale tunaitisha tuwekewe babs na hata hapo mbele kiasi kuna kanisa AIC Mwatungo pia watoto waumini na watu mbalimbali ambao wanahudhuria ibada wanapasa kulindwa. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima kwa wale ambao ni wahusika ili wakaweze kutuwekea babs pale ili hii mambo ya barabara na accidents sikaweze kupungua. Vilingi wa Mauvoo Mutongo TV kumava kauntini ya Masaku
nyenita wa Ben Mosau. Tuwikila kaunti mutu yake tuinikana kavindani kande ya Kenya yatania muthenya wa kusuvia mawithiruluko kwivo kuvanda miti enendi mamusi wa mwingi kaunti ya Kitui ni mamienda serikali kuthinikia mo wake wukisioni ki mbe wa kutwa iseso yi enendi ni maweta thina wake wuta withitwe wake tai vala ki kitumite aingimo mayomwani iseso ya uvandi wa miti watondu serikali kuendekethia nzikayoni sia kuyanisia uvandi wa miti bilioni 15 tuivika mwakani wa 2032 Lina Musangi ete Mauvoo. Muthenya uu wakwa ile mawithiruluko kisioni cha mwingi ndunetha na maundu maingi makwika kuyenenze ama kisio cha mwingi vala maweta kana thina wa kiwita wa mavinyie muno kikionyive kithito cho cha kwikone na maundu makonete kwa ile mawithiruluko kuiva kuvanda miti. Huo ni muthenya wa kwitania mawithiruluko maitu ta Kenya muthenya wa kwa ile mawithiruluko maitu kwisila kuvanda miti lakini ithe ta region ya mwingi na Kitui ithe tuusherekea kupanda miti nundu bado sindu ila sitonyo tutedia tu kwa kupanda miti kimwe ni kiwu na kiwu ni challenge nene muno region yitu especially bano mwingi tutana kwadite kiwu tuetha no uwezo wa kupanda miti wauni ndukulia andwala responsible muda namba kutabia boa kwa ile mazingira kusila kupanda miti please mwambe usoti issue ya kiwu ni challenge nene kwa andu maitu nimo wakiupa pesa mingi na kwithia tuweza ku manage kuwaleu na kuwakiuke onyidi ya miti tafadhali our leaders na ministry ya environment dada ina vinya mwambe usoti challenge ila nene ambayo ni kiwu alafu from there yudu koonolo ndonyo banda miti tuna resources ya kwa na sia kumitunza nundu kupanda miti ni kindu kimwe na kusubia miti ni kindu kingi kwa hivyo tuangalie hiyo sana tupate maji ndio tuweze kupanda miti. Ni makule serikali thinikie mo wa kiwu kisioni kiva la matula muti serikali kwa kwithia yutumile vya mbingi zinu wa maseso ta vala maweta kana iseso ta hii itonya kwa ila wetha vena mo wa kiwu wo muno na serikali itu ila tukona yuthi ukakuna ku yuthi ya tubande miti na tukona ende na uthi uku galila yuthi ukazio senge wa muta siuthi ukakuna kundu lakini kia maana vyo ni kiwu tubande miti nikena miti mazingira metu tumaili muno lakini ila moju ukakuna ku lakini ukiwa tuna kiwu tuona serikali kwa nanga kwa bengi tu wakati kwa baina hoteli ndio kuna marutangazia tubande miti na tuna kiwu maeneo ni metu kama mwingi na kitu ya tilaji no tukwante no twede twena mwango mzee wako bwana miti lakini kila mmoja unaona ku na pia twena kiwu hiyo ni kazi ya bure yingine makule serikali menze minanda mingeto ndumo na miradi ingi ya kiwu no kenda withio na moni matani ya muthenya uwa kwa ile mawithiruluko kule serikali tafadhali mumanze solution ya hundu tonyo kwa la kiwu nikenda mukuko tu tubande miti kwezi kwa netwezi undu mukwasya sibo sia mubya nusu wa water nikenda wezi kwithia no ona no mutu enzie idima ona gukia kimwazi unecho ye no mutu enzie boreholes kana mwati ya mbuzi tatia na enzio uke utawa kilanga byo ukwenzo uzi wa munanda munene pyo mega dam nikenda wezi kwithia no tutabe kiwo kumbuzi nizi kwa kumena ndani la mutonyo tutobiza na bezi moju kana zikuno bigatu bingi kwa ila tia mutonyo wa umozi wezi kwa tukutania itwe andutonyo kwa na kiwo na tukapanda miteneza kwa hivyo serikali tunaomba mshughulikie issue ya kwamba kukwata kiwu nundu bayundu mutonyo tuya tuwe na mwana ambao tunaengelewa kuwa sawa so tafadhali itu mwezi wa serikali nundu andu twanyubi atongoi ma kushughulikia mbango uzi wa kiwu tafadhali itu mwezi wa mtu shughulikie kwa kiwu nikado bana miti nundu bate kiwu onatoa bana miti ni kazi ya bure like today itu ba atanduma tagalima mwingi onatoa bana muteta zwo utuka wedi aumie ikwedi atenda kiwu Guripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma mwingi kaunti ya Kitui Lina Musangi. Niwe mwene nthu usundu wawetakana makabanda muti oyu kana kuicha wituka wetha umie nondo maina kiwu serikali ni wate makuwa kiyo kiwu na maimanda nzia ya kubikisia ene nthia su kiwu aimi kisioni cha kikumbo kuya kola kaunti ya Makueni
nimeenda muvea wa uimi serikali ni kumatere sendeni wa kuthima mithanga yo zikayo ni cia kumantha mbolea ila yailite kundu wa mbanda thini wa iseso ya kuvundisya aimi yulu wa nima na maundu meo kwenye mithanga. Iseso ila yumbanitwe ni ikundi mwete ya kiserikali nende meweta kana mionda yo niende na kwasya vinya itina wa nima ya ivinda ya sana ingi utumi wa mbolea ila itaile undu ula umanawa na kukosa umanyi wa mithanga yo kale buchalo ni watombanisya hili vote. Anzi mwe akutethyanisya na mwene nthi muimi wa kikumbo kuya kola kukitana thina wa ngetha nini kumana na thina wa mithanga. Ikundi yake inga CBO kwa munthio ni watoisia seso ya kusomethya ene nthi yolo ambe una fertilizer ula mailitwe ni kutumia wona wa mo kwaja kindu munthi kisio kiene nthi makiweta kana kisomo kiki matethya muno na kumetana na thina wa kuvithithya muthanga matesi kumukwetete ni utumi utailite wa fertilizer undula wothothe ngetha nini niko ko umunthi twino tani nyingi ne twavundisya uwemi netha na elimika kana nje ilova ulanya fertilizer wa kubandana wa kuongelela ona muno ni muhimithia twithe tuyotumia fertilizer muno tutumia otavu wa ng'ombe ketha ndina ng'ombe gatumia matubainda matu na nikanokethia nitwathimika thini wa ngetha tawakwa twasi no musuweka. Titus Musyoka ola ni director we kundi ya Adi Achievers no la wethi wandavundi anya yolo wa kisomo ki ni wailesya kana aimi wengi mena kianda kinene kusuvya mathuluko kwisilo ndi wa miti wa kumatuti ulwa kusuvya mawetu tukwatanie na kikundi kingi kitecha serikali kitawakinga na makabidhi na kila kasomethia umundu ni ukwatanio wa environment kana mawetu luko ni ma na ulima wao kwangelekanya ethe misanduku ndika bandu ndongonisya kana kunukula kwitu lusi na sikusa ini mabande miti ila ito motedia mawetu etha ni kusini kubandika miangi na mtingi ya na ende kuumisini kuiba na mtia tunda nikaenda withie namo andu ni makwata miti ila ito motedia mi withie ni maende enenthe yumenda serikali wa kaunti umatethesye kuthima muthanga na kumana kiwango cha acid kenda kumana mbolela matona kutumia. Isaac Chungune ndongo iye kundi ya kinga CBO na ula upendekethya thosya mambeu na mashirika ma wimi kukwatiania na moko twaisya isomo sya muthemba uu na ingi kuolela aimi thei wa mbeu na mbolea tumantha andu ala binyie munango lakini chayo cha ndo imali nikana pe ndo ingi kuume mateno kwati siana sio imite skulu o muthenya nuo munwe wa mekwasia ona mbeu maina sio na imetele kubana kwa utuketha kuona wandu tukwatiania amuka kama kamituta kwatia na mukethe andu asuno onembati steam onamba yonengwa for free ni ma subsidize wao at least 50% ukethe kila mundu ni wakwata ombeo ya ubanda na fertilizer nundu asuno mo maundu ala mena na kisio kiki the other thing ni extension officers ku kutunisiaie imona na aingi maina mithanga yo ine yathelile na mayona anu matonyo muso ko tukeweza kwara extension officers ukethe kila ibina no tembelea farmers ala meara makana yuma maile kuika mithanga yo nikana ukethe imemweno kwati wailite utoni manenga. Caleb Chalo, Mutongo TV, Vilingi wa Mauvoo. Ungamei wanza mayotandithya sokoni wa indo wa tala kuya matungulo kauntini ya Machakos yuni watula moti serikali ya kaunti kwa kuvuthisya kiyo cho cha kuvetanga eko yela yende unyaika kiwanzani cho cha utandithya matongo iwe ni mwene kivila wo Maiko Ngao atandithya ni maelesya vya wowa kukwatwa ni thina mbeange ethi wambua ni kusioka na kwithia thina uu ute muthelu ingi kumanwa na mulati wa kaunti ya Machakos wa kwaka maofisi kana maofisi ula wende kiwanzani ki atandithya ni mesi kwa tabate na muvango wa kwithukiwa maunyungu ya NZOMO boni motesha ni wasiokethia na ingewa. Mwene kivila Maiko Ngao John elesekana soko hiyo ithito na mvingi sana mingi kwithwa vambiwe mwako wa serikali ya kaunti ya Machakos kiwanza kikunyiva na kina mavuti meti tovana mataisa ovetangwa na kikuvingisa utandithya wo wa kila muthenya na indi soko witu twithito tu report kana elawa likeleilwe county government ya kama ofisi ba itwethiwe na space ni nipyo na tukaiye kala tuje yange waja space ino ni atutse ubigwe nundu be mutawisile katikati wa soko zo pato thukumia na be mambutimea alongside maingi muno matatuma tikwata space bo taumisie witano kwa county government ke damoga mabalani mabuti asu
tukwate kiwanza kinenange na ndi kukobikio na mbua yukite kuwa twinesa na mathenda kuyanisya akeka chutawetie ndi kumazya witano ta mwene kibila etha ibatoneka obisi wa account utongwewe ni excellency wabina wandeti ni atumane kuzoko ni witu watala nigenda tuketutsa obewe tina ka space kanini andu imeulika mutau nuzu wi baba ng'ombe ikalika ikaumea na andu ingi baona na umeu maumea mutau nu ti ukula je nigenda tuketutsa obewe na za tayu mbua yukite kuya ndu mutau zo ila kukua pajitha beseleka kiwokye tha chuseki na indi tejumya witano nigenda tuketutsa obewe nigenda soko witu waile kila kiumanenga kio kingine kwithwo kila muthenya wa soko kwithwa matanithacia mithenya ile ya chumwa maivao koti na mayona mathina mauthinikia kiwanza kina gukiananya nevinda ende na usongo na itina wa kwita witano masoviwe wa soko wa indo pala tuteya indo situ na nibo tumanthia ciana situ na ndituthi twathina nundu twaumisie witano na twacia tuke tutethewe nundu nitumwe pala twathukumia na ba kwa maobisi ala tuyawe makanzu na indi pala twekiwe ni bathuku na itwetisie witano atita tulunga wa tuisia wa ndiwele watu ende sichao na tumanenga mbesa actually ethabe soko uma mbesa ni waba kwa ng'ombe na mbui na ithi tukata nundu bai ng'ombe isa kumaluka ba itaibitwe twikulie ithi ko twimangaliko yiba na etha kiwanza kiti kitu nundu ni kithuku ona andu ninonie mundu umeongi lunga nene ng'ombe tulikangilo baba aluta ni ng'ombe nundu be utuo utemusio pala tungametie ng'ombe nukutane wasisia na andu maungamelete bau na no andu maingi na ng'ombe sio na cia thela na wekwe bubunthi na be kiko na be mutao na kiukwa uweju kwe tutena mundu tutethecia wia wa munene ni thwa mbua ni kukaithia thina uyu utemuthinikie withwa mwiso munene ko ethwa mauchani meobalanywa ni kiwu kana mbua mekinyangwa ni atandithia na indo cio na kikumete Mauvoo kati wa mathina ngi mbe mabutia ila meobalanywa egi mbe titha baba te bandu bakineka nundu mabutia mabulanite na kiko kingi kiko kini kiutwete Mauvoo na kizi wakirete ng'ombe situ Mauvoo no yithi abai transfer tiko na bai bandu bangi bathukumewa na tuitwa indo asoko nyunge na andu maicio kama wa withie amaito na kumambia andu mo utumia witano kwa government waitu kana kwa wabina na nzama ciake ni kana moke matusisio ndu baikana na itu ndu kwa woki ithi twithe nani ona twise kwa weju ithi twela kwa nyiba ndu we bandu bakwibitha na bala turunga melane kiuni ki na ngo kwelengi bena silanga ile silanga cio na tukatutukana ni kindu nengi ndi itwikita ya itu tuthi uthela gusilanga na ng'ombe situ kwa ututhe etio kayoni kana ithi tusiwe na tuimanikana nundu ni we witu tuthukuma na itu nenga account government pesa kumatala matungulu nyeni toboni mutisia na ndi otondo mwitu zo kunena ni women na war zendene abindukezo makatutukana nakune kwesoleka pau amaondo kesaida ne mabuka kiyo jo kwati ne kikuwe kanisa serikali ya Masako tumini na livoti ino utume wandawa cia kumila ni wawetwa kwithi wa wothothete vanene wa kiliko na namba nene ya awau kunyamaika na kukosa kana kusioka itina kiuthukumi itina wa kwa na kukwevinda yasa kukwata witi na kuvua uone kuyanana na mwene kivila wa Mombasa Women Empowerment Network Amina Abdalla ulawa umya witano kwe ene yanda kifadhukanyo kukwatiania na serikali kwekithia kana sieko cia uwa kiliko ni cia oleka woka kavinda kala ikundi yeye yetania muthenya wa uima wa kiliko kana World Mental Health Day Angelina Museni wa vikachadini kiu na atumbadisia Mauvoo Mwaitu Amina Abdalla na ula ni mwane kivilo wa Mombasa Women Empowerment Network nukuetakana mwatianio wa mesilia ni wothothete vanene namba ya awau ama ambesi ya kutumia ndawasi ya kumila na kutuma makwata ni wa kiliko. Wale ambao wamefika mpaka sasa ambao ni watu ambao walikuwa wameajiriwa kazi za maana ni kwamba kulikuwa na msukumo wa mawazo mengi ambao yalimfikisha kwamba akaweza kufanya mambo ambayo hayaeleweki mpaka wengine wakaweza kuingilia katika hali za kutumia pombe, bangi na mogoka na kujikuta kwamba sasa wamepotea kabisa. Kwa hivyo wengi ambao tuko nao hapa kwa sasa naweza sema sababu ni msukumo wa kimawazo. Ingine ukwetakana uyu ni wekinyete monovala ukuelesekana kwa muthene makwata asimombe wa miongo 3 maende kama vikie kulati abo na 10 uthukumi.
kwa sasa haya maradhi ya akili yameweza kuwa mingi sana kwa sababu zile kesi ambazo sisi tunapata kila siku, hatuna simu chini ya 20 mpaka 30 za watu ambao wameathirika. Kwa hivyo ni kwamba hili limekuwa janga la kitaifa. Kwa sasa naweza kusema kwamba si ugonjwa ule ulikuwa unachukuliwa rais hapo awali, sasa nataka litangazwe kama janga la kitaifa kwa sababu wagonjwa wamekuwa wengi sana, na kila nyumba kwa sasa tunavyozungumzia lazima kuna mtu ambaye tayari ashaathirika. Ni wa makuli enendi kukwatia vanene wau na kuikirikana ni masembe sivitali endwamo monanya dalili cia wau ni kana mavikie kusiwa kwitene. Hivyo mimi nasema kwamba kwa jamii wachukulie hili jambo kwa uzito sana, wasichukulie kama vile pale awali ya kwamba mtu akiona kwamba kuna mtu tayari ameanza dalili ambazo si zile tabia ambazo umezoea ndani ya nyumba, waweze kuanza kuchukua jukumu la matibabu. Kwa sababu unaona mume wako labda nyumbani mlikuwa mnazungumza vizuri, lakini kwa ghafla akaanza kuzungumza kwa sauti ambayo sio, kufanya mambo ambayo sio. Kwanza kabla huja hukumu lazima ujue sababu gani imeanzisha jambo kama hilo. Wanawiovo serikali ya kaunti ya Mombasa kwesila movyawa uitini vanite kuongela isesa 14 sia kutoa sia kunikiliwa wakilekonekana kuolanga siko hii. Na hayo kama kaunti tunaongeza 14 other facilities ambazo zitakuwa zinaweza kufanya assessment, na tukishirikiana na department ya health pia tunatarajia kuanza kufanya assessment katika watoto wa shule, kwa sababu umesikia kuna wale ambao pia wako shule wanahitaji hizi services. Muhimu ni kusema kuwa hali ya maisha imekuwa ngumu na kuna sababu nyingi ambazo zinaweza zikasukuma mtu kufikia mahali hapa. Tupunguze ule unyanyapaa kama jamii, na pia tuchukue ile nafasi ya zile recreational facilities kama sports, kwenda baharini kutafuta mahali pa kupunguza ile pressure ambayo inaletwa na kazi na maisha. MC wa wadi ya Miritini Kibwana Swale Baya ni wawetekanave na vata wa kukwata mbo amwika alama kuvoa na kumavundi sia udhukumi wa maundu maki uvundi nikana mavikie kuyukilia ingi kiukwati na kuikithekana maina asiokewa ingi ni uo. Tafute mbinu ya kuona kwamba vijana wana shughuli ya kufanya. Katika mipango yetu kama viongozi ni kwamba toka tuambie vijana kwamba si kazi paka uajiriwe ndio upate maisha yaende mazuri, lakini pia ukijiemploy mwenyewe pia ni vizuri. Kwa hivyo kama changamoto kubwa kama waheshimiwa ni kwamba tuhakikishe bajeti yetu pia inaangalia swala hili katika mtazamo mkubwa, na tusiwe tu peke yake tunaangalia, tuwe na intervention kwamba wale ambao pia watakuwa wamepona baada hili zoezi pia tumewapatia vitu vya kufanya ili wapate nini maisha yao yaweze kuendelea. Ngilivotia Vilingi wa Mauvoo kuma kauntini ya Mombasa nita wa Angelina Mose. Ni muvya Anji na ende siya Mauvoo ni tuamina. Ni muvya nondo watambaya na kwa ndatika miongo ina na mwonza. Vilingi ni wa Mauvoo nda umalite endo soma mautomani wa Mavudho Mutongo TV ni Fidelis mwendwa kuma Makueni County. Kama Gashagwa ni kuenda nyumbani aende waache kupigia Mutuse kelele, Gashagwa must go. Na ke mundongea sia Anastasia aike ukenga akamba uvukumi wa serikali ukamba tutiwona ni James Musioki kuma nunguni ni kwa jaji Makueni County. Na mundongea sia Mutongo TV ni Susan kuma Mutomo woni wakwa ni akamba alame ivilani make it ata Ruto enuke onake omituki na oingi penina aneki ata ila unai minister kuumutomo kwena thina wake wo ona MP waitu assemblity na mbesa mbesa ila ikunengano ni musumbe mabatukithie undu ukwenda. Okay, na ke ungesi woni wake ni kwa tini soma wa muthia etwa Gideon Muinde ya Mutongo TV wa vinya sisi ndakitali sieke ukoma na ende ni lalivoti tuambie nayo ya witi wende na kuwa dene wa sivitali mwenene wa Machakos level 5 na ende vauni watu vikamuthia ni muvyayo mwanya kwa kutambanya na itu kumela tuambie nginyatu vikamuthia. Sharon Ndinda adula Mauvoo kwanzia ya meko nito ERASTUS ketho kwa NZOMO kwa niaba ya alawo ndeto ateli anesia kwa ilia Vilingi mevo andiki maito Mauvoo na director na ateli sema ke onde ndo kamera na onde alatu ateli anesia ni muvyayo mwanya ni kuendea kiwiyo cha kwa ila twili ane wachumwa kilunguni chai kuombea siasa kuambea saa 3 sia wiyo tweki waye kwa oyu tionesa.